Apakah metilprednisolon bisa untuk mengobati batuk? Obat metilprednisolon merupakan kortikosteroid yang bisa mengurangi produksi zat-zat pemicu peradangan dalam tubuh. Obat ini bisa membantu mengurangi gejala peradangan seperti kemerahan, pembengkakan, nyeri, dan rasa gatal. Karena bisa mengatasi peradangan, apakah mengkonsumsinya secara rutin bisa mengobati batuk? Supaya tidak salah, berikut adalah penjelasannya. Apakah obat metilprednisolon bisa mengobati batuk? Metilprednisolon sebenarnya bukan obat yang umum untuk mengobati batuk. Obat ini hanya dokter resepkan untuk mengurangi peradangan seperti gangguan alergi, penyakit autoimun, peradangan pada organ-organ tubuh, dan masalah kulit. Meski begitu, ada berbagai faktor penyebab batuk seperti infeksi virus, infeksi bakteri, alergi, atau iritasi pada saluran pernafasan. Itulah sebabnya pengobatannya bisa bervariasi tergantung pada penyebabnya. Jika penyebab batuk adalah infeksi virus, dokter umumnya tidak memberikan pengobatan khusus karena batuk bisa sembuh dengan sendirinya seiring waktu. Apabila penyebab batuk adalah alergi, dokter bisa meresepkan antihistamin atau obat pereda alergi lainnya. Namun apabila penyebab batuk adalah infeksi bakteri, dokter pasti akan meresepkan antibiotik. Penggunaan obat metilprednisolon untuk mengobati batuk hanya akan dokter rekomendasikan apabila pemicunya adalah peradangan pada saluran pernafasan. Misalnya seperti asma yang memerlukan terapi kortikosteroid. Namun, keputusan penggunaan obat metilprednisolon harus berdasarkan penilaian dokter. Maka dari itu, konsultasikan dengan dokter untuk mendapatkan diagnosis dan rekomendasi pengobatan yang tepat. Sekian informasi dari sahabat kesehatan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share ya. Terima kasih.